A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Yukhadi'una Allah walladzina amanu wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Fi qulubihim maradun fazadahumullahu maradan walahum azabun alimun bima kanu yakdzibun. Shadaqallahul azim. Wa minan nasi, sebahagian manusia, may yaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir. Ada orang yang berkata, kami beriman kepada Allah dan beriman kepada hari akhir. Wa ma hum bimu'minin. Nah, sebenarnya mereka tidak beriman. Yukhadi'una Allah walladzina amanu. Mereka menipu Allah dan menipu orang-orang yang beriman. Wa ma yakhda'una illa anfusahum wa ma yash'urun. Padahal mereka tidak menipu orang Allah, tidak pula menipu orang-orang yang beriman, tapi mereka menipu diri mereka sendiri. Wa ma yash'urun, tapi mereka tidak mengetahui, tidak menyadari. Fi qulubihim maradun, di dalam hati mereka ada suatu penyakit. Fazadahumullahu marada, maka Allah menambah penyakit mereka. Walahum azabun alim, dan untuk mereka adalah azab yang pedih. Bima kanu yakdzibun, dengan apa yang mereka dustakan. Ibu-ibu, bapak, firman Allah di dalam surat Al-Baqarah ayat 8 sampai 10. Itu adalah menerangkan orang-orang munafik. Orang-orang munafik, bagi Allah tadi sebahagian manusia ada ngeceknya, kami beriman kepada Allah dan kami beriman kepada hari kiamat atau hari akhir. Wa ma hum bimu'minin, sebenarnya mereka tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Aja itulah sifat orang-orang munafik. Wa inyo ke orang-orang yang beriman, inyo bantu orang beriman loh. Tapi lah inyo ke tempat inyo seorang malia, inyo tidak beriman lagi. Aja sifatnya sama-sama munafik, aja itu dibuatnya malia. Dikecikannya ada orang munafik jaga inyo mengicuh Allah dan mengicuh orang-orang beriman. Kecek orang munafik tadi, icak-icaknya kau sembayang lo nyo, bayang berjamaah lo nyo, inyo mengicuh Allah. Boleh anak dikecikin dah Allah awak orang beriman. Padahal dalam artinya indah dan sebonenyo indah ikhlas,
Dan inyo mengecoh orang-orang beriman. Bagi Allah, mereka itu tidak mengecoh Allah dah, tidak pula mengecoh orang beriman kecuali Allah. Tapi dirinya sendiri yang dikecohnya, tapi inyo tidak sadar. Pada aja itu sifatnya orang munafik, karena di dalam hatinya ada penyakit kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sifatnya aja itu, inyo ingin mengecoh Allah dan orang-orang beriman, inyo mengecehkan percaya kepada Allah dan pada hari akhir, maka ditambahnya dari Allah Taala penyakitnya. Walahum azabun azim, walahum azabun alim. Dan disediakan oleh Allah bagi orang-orang munafik yang bersifatnya itu tu azab yang pedih. Bimakan yaktibun deinyo baduto. Dawa ko ni picik Korean saja lai tanah ibu. Picik Korean je. Lai do ibu mencobon manginyam picik Korean. Olun lai. Kadi cobon je. Kalau picik Korean ko tapoki ore. Kami ibu micik bapak ada picik Koreanya tapoki ada tengah Korea. Tapi kalau azab yang Korea dari Allah Subhanahu Wa Taala, indah hanya tempatnya picik saja, seluruh anggota tubuh awak lahir batin merasukkan podiahnya azab tu. Untuk saya disediakan itu untuk orang munafik. Kemudian ibu-ibu bapak, ada tanda-tandanya orang munafik itu kepada Nabi. Berapa banyaknya? 3. Ayatul munafik salasun kepada Nabi. Tanda-tanda orang munafik itu namanya cekkan inyo mengecoh Tuhan tu, namanya mengecoh orang beriman tu. Ada 3 kepada Nabi. Yang 3, iza kadzaba, iza haddasa kadzaba. Apabila mengecek duto. Duto salah baunya. Itu salah satu tanda orang munafik. Balasannya nanti kepada Allah azab yang pedih. Dewa kali nak ada itu ibu ya. Bila ngecek banyak duto. Lendak mudah-mudahan awak hendak je itu. Kemudian yang kedua cik Nabi, iza wa'ada akhlafa. Apabila berjanji mungkir, kodok mungkir. Kalau ada dakwah itu berarti termasuk wah. Mudah-mudahan tak ada ibu bapak ya. Dan ketiga, wa iza tu'mina khana. Apabila dipercayai khianat. Sama je monci, je kucing. Lah percaya bona awak kucing awak lagi nak bona, nak pasau-sau ikan ni. Ikan sudah bergoreng atau ikan lalu bergoreng. Awak lah percaya pun awak ke kucing awak, ke monci, lah jinak. Awak tak belakang, lain nama kucing tadi makan lain. Itu tanda tidak bisa dipercayai kucing dah. Apabila dipercayai kucing tadi, makanya khianat dimakannya ikan awak. Kalau tahu awak dilariannya. Ada itu nak kalau kucing nan tidak bisa dipercayai. Orang munafik ada itulah ya Nabi. Jadi untuk orang itu kepada Allah SWT disediakan nanti azab yang pedih. Di azab orang munafik itu nanti di akhirat kepada Allah fitdarki asfali minan nar, di bawah korak-korak neraka. Innal munafiqina fitdarki asfali minan nar.
Sesungguhnya orang-orang yang munafik itu nan ada dinyo tanduk salah satu dari tiga tadi, panduto, pamungki janji, tidak bisa dipercayai. Kalau dipercayainya khianat, baliknya azab yang pada itu di orang munafik itu nanti adalah di bawah korak-korak neraka, asfali minan nar. Indah ada orang nak menolong di situ loh. Aja itu benar siksaan bagi orang-orang yang munafik nanti, kata Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibu-ibu bapak, sebagaimana ayat tadi mengecekkan kami beriman kepada Allah, kami percaya dengan hari akhirat. Ini percaya kepada Allah. Allah mengatakan karajokan apa yang disuruh muahnya Allah. Karajokan yang disuruh dari Rasul dan muah kepada Allah Subhanahu wa taala. Atiullah wa atiur Rasul. Taati Allah, taati Rasul. Karajon yang disuruh ontian ditogah. Bah kecil orang munafik tadi jadi tapi lain di karajonnya indah, itu namanya munafik. Kecekannya inyo mengicuh Tuhan, mengicuh Allah. Disuruh oleh Allah ndak kerajaannya lah. Inyo mengicuhin tadi lain. Sami'na wa asaina. Lain kami taati, lain kami dongengkan, tapi kan ndak kami kerajakan. Itu sifatnya orang munafik. Balasannya nanti kepada Allah Taala azab yang pedih. Di mana di azab? Di bawah korak-korak neraka. Inyo lai percaya kepada Allah, percayanya masa hari kiamat akan datang. Kalau ia lai percaya kepada Allah dan hari kiamat, nak bahagia isu, nak sonang isu kepada Allah Taala, kerajaan ada disuruh ada muah. Ada suruh dari Rasulnya kerajaan muah. Alarangnya ontian. Bah kecil orang munafik tadi jadi tapi lah dibuatnya indah. Itulah sifatnya orang munafik. Bedanya dengan orang kafir, ibu. Bedanya munafik dengan kafir. Lihat ibu. Lain tak? Tengok orang kecil awak ibu. Lain apa indah? Kau tak dengar orang itu disangit tidak? Lain apa bedanya orang kafir dengan orang munafik tak? Kau tak dengar orang itu disangit tidak? Kalau munafik tadi bang, inyo percaya kepada Allah, inyo percaya kepada hari akhir. Tanda percaya di lainnya kajian ane suruh muah kepada Allah, kajian ane suruh ada Nabi dan ada Rasul dan muah. Jadi lain kajiannya, tidak itu namanya munafik. Bedanya dengan orang kafir? Orang kafir terang-terangannya. Bahkan Allah dalam Quran, innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim a anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sesungguhnya orang-orang yang kafir, kata Allah Subhanahu, sawa'un 'alaihim, sama saya dinyo. Dia giah peringatannya, dia giah pelajarannya, dia giah nasihatnya, atau tidak dia giah nasihat namun nyo ndak yo beriman, ndak yo ngojonnya. Itu orang kafir. Tapi kalau orang munafik di mukanya lain, di belakang indah. Itu bedanya orang kafir dan orang munafik. Kalau orang kafir jolehnya, tapi kalau orang munafik lain di muka
lain di belakang, lain di luar, lain di dalam. Itu orang munafik. Nah, ini sama-sama di dalam neraka keduanya. Tapi orang munafik di bawah korak-korak neraka mana? Orang kafir di atas itu dia. Mungkin di atas dari orang munafik tadi. Bagi orang kafir kata Allah walahum azabun azim. Bagi orang kafir itu adalah azab yang besar. Cakap azab yang maha pedih. Kini ada orang kafir azab yang maha besar. Mana yang ketujuh ibu? Azab nama pedih atau azab nama besar? Nama 7.000. Dado cinta ni. Jangan awak menjadi orang yang kafir, jangan pula awak menjadi orang munafik. Tadilah dikecilkan tandanya, di antaranya ada 3. Apabila ngecek duto, apabila berjanji mungkin datang sama malam tang rabaamu. Ada pengajian dari ustaz baru, ustaz imam dari muka jadi endak ustaz imam dari ustaz Syahril SIK jadi tapi nak datang tu mungkin janji namo konewa di tanu-tanu munafik sembahyang berjamaah torumu gori isya subuh sekurangnya kau perlu tambah zuhur dan asar 5 kali sehari semalam berjemaah. Nabi nyuruhan Rasul menyampaikan itu pada itu godang bona pahalonya. Benar sampai ni ibu, kalau awak minta tolong ke orang mengojon kojo awak nang sakete dah batu tunggu ala dekat jalan ni cia jalan ke muka rumah awak tolong ciang keen de kanti dah tu banyak awak kenyo lah sudah dan kenyo banyak awak kenyo mau kasih je mau kasih banyak pun nak. Itu kalau awak menolong kojo kawan. Tapi kalau sehari tolong kojo dia kira peti 60, 70, 80 Tapi kalau nolong seketik mau kasih. Tapi kalau Allah Subhanahu Wa Taala menyuruh awak mau baik cie dia kira pahala upah 10 kali lipat. Tapi kalau kawan awak ngajon minta tolong kojo jawab seketik mau kasih. Kadang-kadang setengah hari mau kasih yo. Tapi kalau Allah SWT seketiknya awak kojon, cik awak kojonnya dibaliknya 10 kali lipat. Kok sembahyang jemaah awak 5 kali sehari semalam lebih godang lo pahala dia kira di Allah Subhanahu Wa Taala. Sedangkan sembahyang subuh saja ibu jamaah dia kira ada pahala di Allah SWT sama awak beribadah semalam. Padahal sembahyang subuh berjamaah hanya 2 rakaat. Pahalanya dia kira sama je beribadah semalam suntuk. Aja itu Allah bagi kita upah di atas perintah atau kojo nak disuruhnya awak melakukannya. Kalau sampai Isya mengisya awak berjamaah berada dia pahala di Allah Subhanahu Wa Taala sama beribadah setengah malam. Bara godang pahala setengah malam awak beribadah mengisya berjamaah sama pahalanya awak dalam beribadah setengah malam. Sembahyang isya awak berjamaah, sembahyang subuh awak berjamaah. Labara alamunya awak beribadah tengah 2 malam.
atau semalam setengah. Padahal sembahyang subuh semisal kerjakan berjamaah paling lambat 10 minit ya, 20 minit. Isya 10 minit, subuh 10 minit. Pahalanya sama beramal tanggal 2 malam. Aja itu Allah Subhanahu wa taala magiah kita upah di atas kerojo yang disuruhkannya kita. Jadi ada disuruh dari Allah Taala, ada disuruhnya dari Rasulullah, hendaknya rajin ngojon. Kalau rajin ngojon, itu tambah banyak dapat upah. Ibu-ibu, bapak, ada satu amal. Nalawak sabuk yo tadi, kecil Nabi man shalla lillahi arba'ina yawman fi jama'atin yudrikut takbiratal ula kutibat lahu bara'atum minan nar wa bara'atum minan nifaq. Artinya siapa yang salat semata-mata untuk Allah atau karena Allah selama 40 hari dengan berjamaah dan mendapatkan takbir pertama atau takbiratul ihram, maka dituliskan di Allah Ta'ala bagi orang itu 2 kebebasan. Yang pertama bebas dari api neraka, dan kedua bebas dari kemunafikan. Itu keuntungannya kalau kita melakukan sholat berjamaah na 5 waktu selama 40 hari. Allah pernah orang coba Nabi Ibu sembahyang berjamaah selama 40 hari, 40 malam. Bapalah alun anak-anak kami alun. Lain tujuh dah upahnya, pahalanya. Tadi upahnya dituliskan bagi orang yang mengajukan sembahyang 40 hari 40 malam tu berjamaah, indak tinggal do serakaan tio inyom dapat takbir pertama dari imam. Niatnya ikhlas. Ya. Dituliskan denyo 2 kebebasan. Pertama bebas dari neraka. Kalau bebas dari neraka, masuk neraka awak? Indah. Bebas dari munafik yang kedua. Berarti awak indah tak masuk orang munafik. Berkat sembahyang awak lakukan tadi, mungkin awak dibantunya oleh Allah SWT supaya nak jantabui awak tanda-tanda munafik tadi. Kan tak boleh dah 5 kali sehari semalam buat sembahyang, buat kerojokan 40 hari turut-turut 40 hari itu. Sekurangnya ibu bapa sekali saumai doa dapat dah ngojon itu. Ikhlas karena Allah. Hadis itu diriwayatkan oleh Tirmizi. Hadis riwayat Tirmizi. Itu sabda Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lai arok kita bebas dari neraka, bebas dari munafik. Lai tolok dawak mengorjokannya. Indah. Tu baca roh, yang harus dikojon. Bada indah. Dek malih. Iyo ya dek malih. Kau malih wah malih lo dapat pahala. Sama je orang kerojo, awak nak kayu malih kerojo bisa.
Awak nak banyak piti, tapi nak mau pergi kerojo dah supaya nak dapat upah. Lain kan mungkin dapat piti? Tak. Awak nak dapat dituliskan 2 kebebasan, bebas dari masuk neraka, bebas dari munafik, tapi nak mau ngojon bayang 40 hari dah berjemaah. Cuba awak usaha ni ibu. Lain tuju awak bebas dari neraka. Lain bebas dari munafik. Lain nama awak ngojon sembahyang berjamaah 40 hari. Lain. Baca caranya diusahawan datang ke masjid. Bayang berjamaah. Saudara itu pahala indak ya awak. Anda apa nu nak masjid awak ni? Itu pahalanya. Badi alun pandai ibu kerjaan itu. Alun dah sampai nek guru-guru awak lah itu pahalanya semalam maaf pelari itu. Alun. Kinilah sampai ya. Berusahalah kita sakui tenaga untuk salat berjemaah selama 40 hari, 40 malam. Sembahyang sehari semalam 5 waktu. Kalau 40 hari menjadi 5 kali 40 berapa jumlah tu? 200 sembahyangnya. 5 kali 40 itu 200. Ya. 5 kali 40 berapa? 200 kali sembahyang. Selama 40 hari. Kok 80 hari kita dapat jemaah? Lebih lah dah gitu. Sedangkan 40 dapat 2 kebebasan. Jadi awak hilangkan sifat-sifat orang munafik tadi, nak dapat awak mengajukan nyawa sembahyang itu. Lebih kalau anak kami di asrama ya, baik putra atau putri itu bisa melaksanakan ya, tak ada halangannya. Tapi kalau ada halangan mungkin ada keringanan puluh. Awak tak boleh sembahyang dah. Itu banyak awak melanjutkan 40 hari. Mungkin ada keringanan dari Allah Subhanahu wa taala. Jadi ibu bapak, banyak keuntungan-keuntungan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala dari bermacam-macam amal yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada celai ibu bapa kecil Nabi ya dari Ummu Habibah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, kecil Nabi, man hafaza ala 4 rakaatin qabla zuhri wa 4 ba'daha haruma 'alan nar. Maksudnya siapa menjaga 4 rakaat sebelum zuhur sama yang sunat dan 4 rakaat sesudah zuhur, maka orang itu diharamkan masuk neraka. Diharamkan masuk neraka. Cuma 4 rakaat sama yang sunat sebelum zuhur, 4 rakaat pula sama yang sunat sesudah zuhur. Allah pernah awak kerajaan alun. Badai alun karena alun tahu. Kinilah tahu awak bau sawak mengerajonnya. Barang rakaat semua sunat sebelum zuhur 4 rakaat. 2 rakaat, 2 rakaat salam, 2 rakaat salam. Sesudah zuhur 4 rakaat. Sekurang-kurangnya dulu ibu bapak malaki awak bisa mengajon sembahyang 40 hari berjamaah, awak kerojolah tambah aja dulu sembahyang sunat 4 rakaat sebelum zuhur dan 4 rakaat sesudah zuhur. Yo takut awak je neraka, badai takut awak
Ba dek takut awak masuk neraka. Ibu-ibu ba dek takut masuk neraka. Iyo takut. Iyo, nak jawab apa-apa ya. Putra putri, tapi nan tua tui nak dornyo nak takut masuk neraka ni. Jadi kalau seandainya bapak wakojokan amal, nak dikatakan dari Nabi, nak sampaikan dari Nabi, disampaikan dari Allah SWT, mudah-mudahan kita terlopeh dari apa yang dikejadikan dari Allah Ta'ala, diazab dengan azab yang pedih di bawah kuat neraka, atau diazab dengan azab yang besar karena dia awak ingkar kepada Allah atau kafir istilahnya dalam Al-Quran. Jadi ibu bapa, mungkin itu yang dapat sampaikan pada kesempatan ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita bersama, lebih bagi awak yang menyampaikan. Banyak maaf, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.